peu i akatū'ia ei mea pēkore, i ruru'ia ma te akaaka, i akatū'ia ma te kakā, i ruru'ia ma te paruparu, i akatū'ia ma te māroiroi, i ruru'ia ei kōpapa tangata, i akatū'ia ei kōpapa vaerua. Pāpā Mata Paerau, aere rā te rekarekaanga o tō tātou. Teianei ka pati atu tātou kātoatoa, aere mai tātou akaari i tā tātou akangāteitei'anga openga i tō tātou metua. Tumu mai tētai īmene nō tātou. Aere mai. Te Atua, tō mātou metua tāpaku, tae mātou ki te anganga openga o tō mātou metua tāne. Te vaiio nei mātou iāia ki raro i te kōpū o te enua. Ei akangaroianga meitaki tāau e oranga kiāia, e te Atua. E nāau aia e kāpiki tae i te rā o tō mātou Atu e oki mai ei. Ko mātou rā, kia riro nā te Vaerua Akapūmā'ana nō'ou e tauturu ia mātou. Tiaki mai ia mātou i teianei, pāruru mai ia mātou, i te ingoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vaerua Tapu mātou i pure atu ei. Āmene. E, kia orāna kōtou tātou e te tangata. Mei konei tātou, nā